חברה מוצאי תשעה באב דא ביי כוכבים headquarters. לאמיר אריין טשעקן חברה, לאמיר זעהן וואס טוט זיך דא. אה, שלום עליכם רבי יענקי! שלום עליכם, good to see you. Good to see you. געב א קליפ אן די מייקעלע. אוודאי אוודאי. מען האלט נאכן אויספאסט. זייער professional, א מינוט. מוצאי תשעה באב בעצם שנה הבאה בירושלים. שנה הבאה בירושלים הבנויה. אבער יעצט נאך תשעה באב איז coming א major event די קומענדיגע מיטוואך Wednesday, לאמיך הערן, איך וויל ווייזן פאר מיין צוהערער וואס כוכבים איז בכלל, what's כוכבים? אה, זייער גוט, עס קומט א major event וואס כוכבים גייט מאכן, כוכבים זענען יעצט דא אין כוכבים Star Learning Center, דא קומען קינדער וואס זענען immune compromised, וואס זיי קענען נישט זיין אין א געהעריגע classroom, זיי קומען דא לערנען, זיי האבן דא teachers, זיי האבן דא special staff. דאס איז א רעגולער classroom here? דאס איז א רעגולער classroom, מען לערנט אויס קינדער, קליינע קינדער קומען דא, מען גיבט זיי אלעס וואס זיי דארפן, מען לערנט זיי אויס, און זיי האבן א schedule יעדן טאג, זיי גייען ארויס פון די היים, זיי קומען צוריק, זיי האבן א transportation, זיי ברענגט זיי, זיי קומט זיי, ס'איז דא professional staff וואס ווייסט וואס צו deal ן מיט fragile קינדער, מען גיבט זיי אלעס וואס זיי דארפן כדי צו וואקסן, אויך אין זייער education, און אויך וואס זיי דארפן אין די realm of די medical. עס איז sterilized, וואס יעדן טאג וואשט מען דא אלעס אויס, אלעס ווערט אפגעווישט, ס'ווערט, מען געבט אכטונג, מען מאכט זיכער אז יעדער איינער וואס קומט אריין איז געזונט, די staff מוז מאכן זיכער אז זיי זענען okay, ס'איז זייער אויף א high level professional און medical און educational. דאס איז די branch וואס איז דא, אבער די קינדער וואס קענען נישט קומען דא זענען נעבעך אין שפיטעלער, איז דא דארף מען נעמען treatments פאר לענגערע צייטן, זיי מוזן ארויסגיין, איז דא א branch וואס הייסט More on Wheels וואס זיי גייען ארויס אין שפיטעלער מיט boxes גרייטע וואס האט גרייטע educational זאכן וואס זיי קענען לערנען און מיטהאלטן פאר א יום טוב פאר זאכן די activities אלעס ווערט אריינגעברענגט אין שפיטאל קינדער האלטן. קוק ווער איז דא! שלום עליכם רבי אידל! Unbelievable! Look who walked in now! Legend בן legend! Legend בן legend! לאמיר ארויפקליקן בן legend זיכער! רבי אידל! We're holding a little talking what כוכבים איז and about the big event coming Wednesday, so לאמיר הערן פון דיך אליין, וואס קומט מיטוואך? Exciting stuff, exciting stuff. I'm gonna be singing my new material from the new album for the first time. First time you singing First time, יא, נאכנישט געפרעקטיסט. And we have שירה choir. אוי יואלי. We have פרייליך band. Wow. I'll be going down memory lane on the old songs as well. Good food. Nice ambience, beautiful place, and beautiful people מירצעשעם. Beautiful people coming. So this is something that די עולם קען use נאך תשעה באב. יא. And די עולם, so you gonna prepare over here, rehearse a little? אוואדע! Get together what you gonna be singing over there, some good songs, you give out one song gonna be singing over there? Give us one one special. וואו יעצט? יעצט יעצט זאג עס פאר די עולם. אוי מי ממעמקים קראתיך השם וכו' וכו' וכו'. וכו' וכו', די עולם די עולם האט שוין א טעם וואס וואס גייט דא פארקומען, שכוח אידל. I'm excited. I'm excited, you're excited, די גאנצע עולם איז excited, די עולם איז looking forward פאר די event Wednesday אין יאנקערס ניו יארק. Tickets are going fast אידל, I'm gonna put the website over here on the screen, כוכבים care dot org slash אידל, איך גיי עס ארויפלייגן דא אויפן screen, די עולם קען נאך באשטעלן tickets, limited. So חברה כאפטס tickets, דאס איז אן event you don't wanna miss, and the proceeds are benefiting such a wonderful organization כוכבים אידל, I just heard from יאסי before about it, and I'm sure you know about כוכבים. I very much do, I know people who have been helped by כוכבים personally, a bunch of people, not one. I mean what they do over here, just this classroom Amazing people. Look at this beautiful, then then they showed me before, look at this classroom over here. Look what they have over here for the little kids. It's ממש א לאפ. א regular school, season, learning centers, א גאנצע חדר מיט א girls school זיי אויפגעשטעלט דא, נישט נאר דא אין מאנסי, they have houses over The here. Houses, the food, וואס זיי שטעלן צו Really דא. Amazing organization. So חברה, buy a ticket now, and I wanna see you there by the event. אידל, looking forward to seeing you and everybody together at the Looking forward to event. seeing you all. You all Wednesday night. חברה אידל, זאג עפעס א ברכה פאר די עולם פאר פאר מען גייט דא. א ברכה פאר די עולם, מען זאל זיך טרעפן בקרוב. That's it, that's the best ברכה. הוא ולא אחר.